Иккис республикатааҕы саха тылын стилистикатыгар туоламмыт конференция түмүгүнэн бастыҥ үлэлээх устудьуон ааттанна. Физико-техническэй институт бастакы курсун устудьуона Альберт Терентьев оҥорбут үлэтэ саха тылын туолалыыр эйгэтин оскуола иннинээҕи саастаах оҕолорго үөрэтэргэ аналлаах. Бу курдук саҥа таһаарар хамсыыр кыылы оҕо көрөн ыкса билсэр. Тулалыыр эйгэни эрэ кытта буолбакка, төрөөбүт тылын толору аһылыырга, толкуйдуур, өйдүүр дьоҕурун сайыннарарыгар олус туһалаах үлэни Альберт Терентьев толкуйдаабыт. Эдэр уол сахар оҕотугар буолбакка, атын омук дьонугар тылы, тулалыыр эйгэни тиэрдэр баҕалаах. Мин дакылаатым аата Уран тыл оонньуута диэн. Сүрүн сылаттан приложение, телефоҥҥа приложение оҥоруохха наада диэн. Ол холобура билин араас оонньуулар бааллар, ол оннук курдук саха тылын оонньуутун оҥоруохха наада диэн. Техническэй дэнэмаһалаары сылдьар устудьуоннарга саха тылын истилиистикэтэ уонна сахалыы нууччалыы тылбаас хаапыдырата төрөөбүт тылга таба суруйарга үөрэтэр. Онуоха устудьуоннар аныгы технологияны тутуһан, төрөөбүт тылы, культураны кэлэр көлүөнэҕэ тиэрдэргэ көмө буолуохтара. Саҥа халып кинигэлэрин тылбаастыыбыт уонна тыл культуратыгар редакцияҕа үлэлэһэбит. Онно көстөрүнэн бу маннык кинигэлэр уонна үөрэх пособиелара наадалар. Ону ситэрэр кэмпилиэккэ электроннай таһымҥа электроннай кэмпилиэк ситэригэр онно киириэҕэ. Үс хайысханнан барбыт саха тылын стилистикатыгар туһуламмыт иккис республикатааҕы конференция сыалын-соругун сиппит. Саҥа көрүүлээх төрүт тылы саҥа үктэлгэ таһаарар үлэни булан ыллылар. Бу Альберт үлэтэ оскуола иннинээҕи хаастаах хахалыы тылынан үөрэнэр оҕолорго тулалыыр эйгэ диэн дисциплинаҕа ордук барыаҕа. Оскуола иннинээҕи саастаах оҕолор эмиэ төһө баҕарар итини ылан үөрэ-көтө туһаныахтарын уонна билии-көрүү таһымын үрдэтиэҕэ. Аныгы ФГО ирдэбилэ тулалыыр эйгэни, төрөөбүт тылы, сиэри-туому тутуһарга ыҥырар. Оттон бу үлэ федеральнай ирдэбилгэ толору эппиэттиир. Саҥа саҕалааһын быһыытынан оҥоһуллубут дакылаат аны ситэн-хотон телефоҥҥа, планшетка таҕыстаҕына инники кэлэр көлүөнэ тулалыыр эйгэни, тылы-өһү баһылыырыгар төһүү күүс буолуоҕа. Роман Саввинов, Олег Колесов, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.